Mirar cómo traspone las montañas el sol, cansado al fin de su carrera. De este río, sentado en la ribera, escuchando su ronco murmurar. O ver las aves que con tardo vuelo van a las ramas a buscar descanso. O mis ojos clavar en el remanso que oscurece la sombra del palmar. A esta mustia soledad salvaje venir, ay triste, a demandar remedio en mi constante y doloroso tedio, y el pesar abatiéndome después. Y pasar afligido hora tras hora de la ausencia en el lóbrego martirio, de un imposible afán en el delirio, esta, lejos de ti, mi vida es. Tu recuerdo tenaz nunca se esconde en el oscuro abismo de mi mente, y el fuego de tu amor aún vive ardiente, abrazándome siempre el corazón. No vale huir de ti, que el alma loca vuela do estás en alas del deseo, o te atrae hacia mí y aquí te veo, sombra quien presta vida mi pasión. Y evoco las memorias de otros días que dichosos más breves transcurrieron, pero que amantes al pasar nos vieron desmayados del goce en la embriaguez. Y pido a estas riberas la aventura de esas horas de amor dulces y bellas, mas ay, no pueden darme lo que aquellas en que te vi por la primera vez. Nada me sonríe ya cuando va el cielo tiñendo de carmín por un instante, desde su tumba de oro fulgurante del tibio sol, la moribunda luz. Nada prometa mi esperanza ansiosa, a mi deseo audaz o a mi pena. La noche, cuando de delicias llena, va envolviendo la tierra en su capuz. ¡Ay! Y las palmas, las hermosas palmas, que tú tan gratas para siempre hicieras. A ninguno sus tristes cabelleras hoy acarician de nosotros dos. Y cuando entre sus ramas solitaria cayendo va la estrella de la tarde, tu mirada semeja como ella arde, así ardía en tu postrera Dios. Y esa pálida estrella vespertina que un momento en el cielo resplandece y que declina pronto y desaparece, semeja así nuestro pasado bien. He ahí lo que me queda, recordarte de esta fatal ausencia en el hastío y pensar que en los bordes de ese río tal vez tú lloras
por mi amor